Паян республика Пуҫлӑхӗ кондитер фабрикине ҫитсе курчӗ, конфетпа десерт цехӗнчи ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗ. Унпа пӗрле продукцие шкул ачисем те тутанса пӑхрӗҫ. Тӑххӑрмӗш линие хута яма 150 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Халӗ цех тулли вӑйпа ӗҫлет. Конвейертан ҫулталӑкне 2500 тонна ҫемҫе конфет тухать. Пылак формӑна крахмалсӑр хытараҫҫӗ. Ҫакнашкал аталанса пыракан предприятисем республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паха продукцие ытти ҫӗршывсем те хаваспах туянаҫҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре бизнеса аталантарма лайӑх майсем тӑвассипе малалла та ӗҫлеме шантарчӗ. Ыттисенчен малтан ҫӗнӗ конфета республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекенсем астивсе пӑхрӗҫ. Эпӗ конфетсем питӗ юрататӑп. Конфет фабрикинче эпӗ пӗрремӗш хут. Мана кунта питӗ килӗшет. Ачасем фабрикӑра пӗрремӗш хут. Ҫавна май вӗсем кунта ӗҫлекенсем валли парне нумай хатӗрленӗ. Кондитерсемпе технологсене тав туса юрӑсем, сӑвӑсем вӗренсе открыткӑсем ӑсталаса килнӗ. Киле никам та кучченеҫсӗр каймарӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ специалистсене республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗсене пачӗҫ. Юлашкинчен пурте пӗрле сӑн ӳкерттерчӗҫ. Тӗлпулу сӗтел хушшинчи ӑшӑ калаҫупа вӗҫленчӗ.